Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ba'gi Yungh Dorn Koi Sou Njunc. Naaiv se yiem Laauc Yaangh da'5 zaang da'1 taux 14 yiemc. Laauc Yaangh da'5 zaang da'1 taux 14 yiemc. Liuz tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yie buatc zueiz jienv hungh weic wuov dauh nyei mbiaauc jieqv buoz maaih njunc sou. Naaiv njunc sou i bung zungv fiev jienv nzaangc yaac maaih siec norm yienx naetv ndipc. Yie yaac buatc dauh henv haic nyei fin-mienh heuc qiex hlo nyei, Haaix dauh puix duqv maeqv nqoi naaiv deix yienx, koi nqoi naaiv njunc sou? Mv baac yiem tin-dorngh, yiem baamh gen fai yiem ndau-ndiev zungv maiv maaih yietc dauh haih maeqv nqoi naaiv njunc sou daaih mangc gu'nyuoz. Yie ziouc nyiemv duqv kouv haic, weic zuqc maiv maaih haaix dauh puix duqv koi nqoi, puix duqv mangc naaiv njunc sou gu'nyuoz. Wuov deix mienh gox maaih dauh mbuox yie, Maiv dungx nyiemv. Mangc gaax, Yu^ndaa Fingx nyei sienh, Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, duqv hingh ziouc haih maeqv nqoi wuov deix siec norm yienx, koi nqoi wuov njunc sou. Yie ziouc buatc maaih dauh ba'gi yungh dorn souv jienv hungh weic mbu'ndongx, aengx maaih wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv caux wuov deix mienh gox weih jienv ninh. Buatc naaiv dauh ba'gi yungh dorn hnangv zuqc daix jiex nor. Ninh yaac maaih siec norm jorng, siec norm m'zing, se Tin-Hungh nyei siec norm lingh wuonh, dongh Tin-Hungh paaiv mingh taux baamh gen nyei norm-norm dorngx. Ba'gi yungh dorn ziouc mingh zorqv yiem zueiz jienv wuov dauh nyei mbiaauc jieqv buoz wuov njunc sou daaih. Ninh zorqv wuov zanc, wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv caux wuov deix 24 dauh mienh gox gueic njiec ba'gi yungh dorn nyei nza'hmien. Ninh mbuo dauh dauh nanv jienv daanh baah caux jiem-bunh. Jiem-bunh yaac maaih hung buangv nzengc, se Tin-Hungh nyei mienh daux gaux nyei waac. Ninh mbuo yaac baaux diuh siang-nzung. Nzung gorngv, Meih puix duqv zorqv naaiv njunc sou, puix duqv maeqv nqoi sou-njunc nyei yienx, weic zuqc meih zuqc daix daic, longc ganh nyei nziaamv maaiz mienh, se maaiz yiem maanc fingx, maanc nyungc waac, maanc nyungc mienh, maanc guoqv daaih nyei mienh daaih bun Tin-Hungh. Meih bun ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei guoqv nyei baeqc fingx, yaac zoux sai mienh fu-sux yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac oix gunv baamh gen. Yie aengx mangc yaac haiz maaih cin-cin waanc-waanc dauh fin-mienh nyei qiex. Fin-mienh weih jienv hungh weic caux wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv caux wuov deix mienh gox, yaac longc qiex hlo nyei gorngv, Zuqc daix daic nyei ba'gi yungh dorn puix duqv zipv lingc caux zinh zoih, caux cong-mengh, caux qaqv, caux mengh hoc, caux njang-laangc, caux ceng nyei waac. Yie yaac haiz yiem tin-dorngh, yiem baamh gen, yiem ndau-ndiev, yiem kuaaiv gu'nyuoz, Tin-Hungh zeix daaih maaih qiex nyei maanc muotc ga'naaiv lomh nzoih gorngv, ceng zueiz jienv hungh weic wuov dauh, yaac ceng ba'gi yungh dorn, weic zuqc ninh mbuo maaih mengh hoc, maaih njang-laangc yaac maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic. Wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv gorngv, Aamen. Zuangx mienh gox yaac gueic njiec baaix. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuov taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv dongh nanv sou njunc wuov dauh se Ziouv Tin-Hungh. Wuov njunc sou yaac maaih siec norm yienx natv jienv nyei. Yiem naaiv lungh ndiev mbuo yaac maiv maaih haaix nyungc sou maaih yienx. Kungx maaih nduqc nyungc maaih yienx se dongh mbuo mingh fungx fienx, dongh mbuo dorh mbuo nyei fienx fai mbuo nyei faang mbuo oix fungx nyei ga'naaiv. Mbuo dorh jienv mbuo nyei fienx fai mbuo nyei ga'naaiv mingh taux hungh jaa fungx fienx nyei dorngx, ninh mbuo nziang liuz hniev mbu'ziex, mbuo ziouc zorqv nyaanh bun jienv ninh mbuo, ninh mbuo ziouc zorqv ninh mbuo nyei yienx nqaapv jienv wuov fienx. Dongh yiem naaiv Laauc Yaangh gorngv nyei yienx se hnangv deix mbuo fungx fienx ninh mbuo nqaapv mbuo nyei fienx nyei yienx fai nqaapv mbuo nyei ga'naaiv nyei yienx. Se gorngv mbuo dorh mbuo nyei ga'naaiv mingh taux hungh jaa fungx fienx nyei dorngx, fungx ga'naaiv nyei dorngx, mbuo yaac bun liuz nyaanh ninh mbuo aqv. Mv baac se gorngv ninh mbuo maiv tengx mbuo nqaapv yienx nor, Janx maiv tengx mbuo fungx se maiv lamh longc, maiv maaih haaix nyungc jaax-zinh. Mv baac mbuo baamh gen nyei yienx maaih deix se jienv nyei, maaih deix se maiv jienv ndongc haaix. Mv baac dongh yiem tin-dorngh guoqv, dongh Tin-Hungh nanv jienv wuov njunc sou, yaac maaih siec norm yienx naetv jienv wuov za'gengh jienv haic. Weic zuqc Ging-Sou ganh gorngv jienv mbuox mbuo, maaih dauh henv haic nyei fin-mienh heuc qiex hlo nyei gorngv, Yiem lungh yiem ndau yiem koiv-ndiev maiv maaih yietc dauh haih puix duqv maeqv wuov deix siec norm yienx. Yo^han haiz naaiv deix waac ninh ziouc nzauh haic, ninh ziouc nyiemv duqv kouv haic. Mv baac wuov deix 24 dauh mienh gox gorngv mbuox ninh, Maiv dungx nyiemv, maiv dungx gamh nziex, weic zuqc maaih Yu^ndaa Fingx nyei sienh, Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, ninh duqv hingh liuz aqv, ninh ziouc puix duqv maeqv wuov deix siec norm yienx. Yu^ndaa Fingx nyei sienh se Ziouv Yesu. Yu^ndaa Fingx nyei sienh duqv hingh jiex se dongh Ziouv Yesu zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax aengx nangh daaih wuov. Ziouv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic mingh, mv baac Tin-Hungh nyei domh qaqv bun ninh aengx nangh daaih. Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih ziouc hingh jiex yietc zungv zuiz nyei qaqv, hingh jiex Saadaan, hingh jiex maanc muotc nyei ga'naaiv mi'aqv. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih puix duqv koi wuov deix siec norm yienx. Yiem Ging-Sou nyei ziex norm dorngx mbuo haiz Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, fai dongh ndaam lungh ndiev mienh nyei zuiz, teix maanc mienh nyei zuiz wuov dauh ba'gi yungh dorn. Mv baac yiem naaiv norm dorngx Ging-Sou yaac gorngv taux Yu^ndaa Fingx nyei sienh. A'jang mbuo yaac gorngv taux Yu^ndaa Fingx nyei sienh se Ziouv Yesu. Hnangv naaiv Yu^ndaa Fingx nyei sienh yaac Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn yaac Ziouv Yesu, mv baac ninh nyei eix leiz maiv nangc fih hnangv. Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn nor, haaix zanc yaac nuqv taux benx ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv Yesu siev ninh nyei maengc benx ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Weic naaiv mbuo cingx daaih maiv lauh maiv lauh gorngv taux haaix dauh sienx Ziouv Yesu yaac nyiemc Ziouv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv, ninh ziouc duqv njoux yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn se benx siouc kouv nyei jauv yaac benx ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Mv baac Yu^ndaa Fingx nyei sienh mbuo hnamv daaih se ganh nyungc eix leiz, weic zuqc sienh nyei eix leiz mbuo maiv buatc sienh nyiemc zoux faix, mbuo maiv buatc sienh zuqc siouc kouv yaac maiv buatc sienh zuqc suei jiex haaix dauh. Mbuo yaac maiv buatc sienh zoux haaix nyungc ziec nyei ga'naaiv bun haaix dauh. Mv baac yiem naaiv Laauc Yaangh Sou gorngv taux Yu^ndaa Fingx nyei sienh. Weic naaiv mbuo hnamv daaih dongh naaiv norm ziangh hoc se dongh Ziouv Yesu daaih da'nyeic nzunc naaiv lungh ndiev. Ziouv Yesu maiv zeiz hnangv ba'gi yungh dorn nor daaih aqv, mv baac Ziouv Yesu daaih dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz wuov nzunc. Ging-Sou gorngv Yu^ndaa Fingx nyei sienh se dongh maaih qaqv maaih lingc yaac puix duqv koi wuov njunc sou wuov dauh. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv wuov nor, mbuo ganh maiv maaih qaqv, mbuo ganh maiv maaih lingc, mbuo yaac maiv puix duqv koi haaix nyungc Tin-Hungh nyei Cing-Nzengc Sou. Mv baac weic zuqc mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo bangc Ziouv Yesu, mbuo ziouc maaih Ziouv Yesu tengx mbuo ndaam-dorng. Weic zuqc Ziouv Yesu cing-nzengc haic, Ziouv Yesu yaac maaih domh qaqv, maaih domh hatc maaz, maaih domh lingc. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, Cing-nzengc haic, cing-nzengc haic, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz lo haic. Cing-nzengc haic, cing-nzengc haic, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz lo haic. Ziouv, Ziouv, dongh zinh ndaangc yiem wuov dauh, Ziouv, Ziouv, dongh ih zanc yiem wuov dauh, dongh aengx nzuonx daaih wuov dauh. Mbuo aengx baaux nzunc cing-nzengc, cing-nzengc, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz. Cing-nzengc haic, cing-nzengc haic, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz lo haic. Cing-nzengc haic, cing-nzengc haic, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz lo haic. Ziouv, Ziouv, dongh zinh ndaangc yiem wuov dauh, Ziouv, Ziouv, dongh ih zanc yiem wuov dauh, dongh aengx nzuonx daaih wuov dauh. Mbuo baaux nzunc dongh kungx longc qiex hnangv oc. Mbuo zorqv la'nzox laaix an njiec mbuo baaux nzunc longc mbuo qiex gorngv cing-nzengc, cing-nzengc haic, cing-nzengc haic, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz lo haic. Cing-nzengc haic, cing-nzengc haic, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc. Ninh dongh zinh ndaangc yiem wuov dauh, dongh nqa'haav laai wuov dauh. Ziouv, Ziouv, dongh ih zanc yiem wuov dauh, dongh aengx nzuonx daaih wuov dauh, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz. Cing-nzengc haic, cing-nzengc haic, cing-nzengc haic, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz lo haic. Cing-nzengc haic, cing-nzengc haic, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz lo haic. Ziouv, Ziouv, dongh zinh ndaangc yiem wuov dauh, Ziouv, Ziouv, dongh ih zanc yiem wuov dauh, dongh aengx nzuonx daaih wuov dauh, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz lo haic. Jiex mingh Ging-Sou aengx gorngv wuov dauh ba'gi yungh maaih siec norm jorng. Hnamv daaih meih mbuo maaih deix buatc jiex ba'gi yungh, maaih deix maiv gaengh buatc jiex. Mv baac mbuo yiem naaiv lungh ndiev buatc nyei ba'gi yungh se maiv maaih yietc dauh maaih siec norm jorng. Naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv benx waac-beiv nyei jauv. Yiem Ging-Sou gu'nyuoz da'faanh Ging-Sou gorngv taux jorng nor, jorng nyei eix leiz se maaih qaqv, maaih lingc, maaih hatc maaz. Weic naaiv se gorngv kungx gorngv taux jorng hnangv nor, mbuo hiuv duqv gorngv maaih qaqv maaih hatc maaz. Mv baac aengx gorngv maaih siec norm jorng nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv benx dunh yunh nyei qaqv, benx dunh yunh nyei lingc, benx dunh yunh nyei hatc maaz. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv dunh yunh nyei qaqv, dunh yunh nyei hatc maaz, dunh yunh nyei lingc, yiem lungh, yiem ndau, yiem koiv ga'ndiev, yiem wuom gu'nyuoz maiv maaih yietc dauh maaih aqv. Kungx Ziouv Yesu ganh maaih dunh yunh nyei qaqv, dunh yunh nyei hatc maaz, dunh yunh nyei lingc. Yaac fih hnangv nyei, kungx Tin-Hungh ganh maaih dunh yunh nyei qaqv, maaih dunh yunh nyei hatc maaz, maaih dunh yunh nyei lingc hnangv. Se gorngv mbuo aengx gorngv taux dunh yunh nyei domh qaqv nor, Mbuo ziouc jangx taux yiem Tin Deic Douh wuov, Tin-Hungh kungx longc waac gorngv hnangv, maanc muotc ziouc zeix cuotv nzoih daaih aqv. Mbuo yaac jangx taux Tin-Hungh nyei domh qaqv, Tin-Hungh nyei domh lingc bun wuom yiemx lungh ndiev. Mbuo yaac jangx taux Tin-Hungh nyei domh qaqv, Tin-Hungh nyei domh lingc dingc I^yipv Mienh nyei zuiz. Tin-Hungh bun biaav benx naang, Tin-Hungh bun wuom benx nziaamv, Tin-Hungh bun nie-mbung benx gaengh mbung, Tin-Hungh bun gaengv yiem wuov wuom cuotv daaih buangv I^yipv Deic-Bung. Tin-Hungh bun domh borqc yiem lungh njiec daaih dingc I^yipv Mienh nyei zuiz. Tin-Hungh bun jomc-nyeic faanv daaih nyanc nzengc I^yipv Deic-Bung nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Tin-Hungh bun I^yipv Mienh nyei deic-bung mapv maengh mapv hmuangx nyei, mv baac dongh wuov norm ziangh hoc I^saa^laa^en Mienh yiem nyei dorngx se njang nyei. Jiex liuz naaic, Tin-Hungh bun I^yipv Mienh nyei dauh dauh dorn-la'gauv zuqc daix daic, se weic zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv longc ninh nyei domh qaqv yiem I^yipv Deic-Bung biaux cuotv daaih. Yiem deic-bung-huaang Tin-Hungh yaac bun wuom yiem la'bieiv cuotv daaih bun I^saa^laa^en Mienh hopv, bun ninh mbuo maiv zuqc jaang nqaatv daic. Aengx bun maa^naa yiem tin-dorngh njiec daaih bun I^saa^laa^en Mienh nyanc, bun ninh mbuo maiv zuqc ngorc hnaangx daic. Tin-Hungh yaac tengx I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax, zorqv ninh mbuo nyei win-wangv mborqv hingh nzengc mi'aqv. Maaih deix dongh I^saa^laa^en Mienh zuqc suei se laaix ninh mbuo ganh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, Tin-Hungh cingx daaih maiv tengx ninh mbuo hnangv. Yiem Mose nyei ziangh hoc Tin-Hungh bun koiv-siqv nqoi daaih bun I^saa^laa^en Mienh duqv yangh jauv-nqaai jiex. Nqa'haav Mose nyei ziangh hoc jiex mingh taux Yo^su^waa dorh I^saa^laa^en Mienh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei domh qaqv yangh Yo^su^waa mingh. Yo^su^waa ziouc bun Jor^ndaen Ndaaih nyei wuom nqoi daaih bun ninh mbuo yaac duqv yangh jauv-nqaai jiex. Tin-Hungh yaac bun domh qaqv yangh E^li^yaa daaih. E^li^yaa ziouc tengx wuov dauh auv-guaav mienh nyei dorn daic mingh aengx duqv nangh daaih. Tin-Hungh nyei domh qaqv yaac fih hnangv nyei yangh E^li^saa daaih. E^li^saa ziouc tengx wuov deix i hmuangx gox nyei gu'nguaaz daic mingh mv baac bun ninh aengx nangh daaih. Yiem loz-ngaengc waac yaac maaih ziex nyungc nyei dongh Tin-Hungh zorc longx mienh nyei baengc, zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei jauv, zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, mbuo yaac gorngv mv nzengc. Aengx taux siang-ngaengc waac daaih, mbuo yaac buatc Ziouv Yesu nyei domh qaqv, mbuo yaac buatc Ziouv Yesu nyei domh hatc maaz, mbuo yaac buatc Ziouv Yesu nyei domh lingc zoux mbuoqc horngh nyei ziex nyungc sic. Ziouv Yesu hatc domh nziaaux, domh nziaaux yaac dingh. Ziouv Yesu hatc wuom-laangc, wuom-laangc yaac dingh. Baamh mienh borngz maiv duqv mbiauz. Ziouv Yesu heuc ninh mbuo fengx mungz njiec haaix norm dorngx, ninh mbuo ei jienv zoux ziouc duqv mbiauz camv gau, mungz yaac oix huv aqv. Mienh nyei m'zing maengh mingh, Ziouv Yesu nyei domh qaqv zorc longx daaih. Mienh maiv haih gorngv waac, Ziouv Yesu nyei domh qaqv bun ninh mbuo haih gorngv waac daaih. Ninh mbuo m'normh ndungh muangx maiv haiz, Ziouv Yesu nyei domh qaqv, Ziouv Yesu nyei domh lingc bun ninh mbuo aengx muangx duqv haiz. Ninh mbuo nyei buoz-zaux mbai waaic mingh, Ziouv Yesu nyei domh qaqv zorqv ninh mbuo nyei buoz-zaux mbai nyei baengc zorc longx mi'aqv. Gomh huv baengc yiem Ziouv Yesu wuov jaax lungh ndiev se maiv maaih ndie haih zorc duqv longx. Mv baac Ziouv Yesu nyei domh qaqv, Ziouv Yesu nyei lingc tengx ninh mbuo zorc longx gomh huv baengc. Maaih ziex dauh mienh daic mingh, Ziouv Yesu nyei domh qaqv bun ninh mbuo aengx nangh daaih. Maaih dauh m'sieqv dorn butv baengc hlutv duqv 10 lengh hnyangx, maiv maaih haaix dauh ndie-sai haih tengx ninh zorc duqv longx. Mv baac Ziouv Yesu nyei domh qaqv tengx ninh zorc longx mi'aqv. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh maaih domh qaqv, Tin-Hungh maaih hatc maaz se dongh naaiv aqv. Aengx gorngv maaih siec norm jorng se benx dunh yunh nyei domh qaqv. Ih zanc mbuo yaac hiuv duqv gorngv dongh wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem gormx lungh ndiev, yiem buangv ndau-beih. Maiv gunv mbuo leih go mbuo maiv duqv buatc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih nyei, mbuo hiuv duqv gorngv zien nyei, lengc jeiv nyei, dongh Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic njoux mbuo lungh ndiev mienh nyei lingh wuonh. Dongh naaiv nyungc jauv nor, mbuo dauh dauh zungv haiz jiex nyei. Mbuo dauh dauh mienh nyei m'zing zungv duqv buatc jiex nyei. Nyungc zeiv se maaih deix mienh ninh mbuo buov in, ninh mbuo hopv diuv, ninh mbuo ndouv zinh, hienx auv hienx nqox. Mv baac Tin-Hungh goiv liuz ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo guangc nzengc naaic deix waaic sic benx kuv mienh. Naaiv se Tin-Hungh nyei domh qaqv, naaiv se Ziouv Yesu nyei domh lingc, se Tin-Hungh nyei domh hatc maaz dongh naaiv aqv. Tin-Hungh nyei dunh yunh nyei hatc maaz, Tin-Hungh nyei dunh yunh nyei qaqv, dongh wuov norm ziangh hoc zoux gong buangv naaiv lungh ndiev norm-norm dorngx. Aengx jiex mingh Ging-Sou yaac gorngv, wuov dauh ba'gi yungh yaac maaih siec norm m'zing. Naaiv yaac fih hnangv nyei, mbuo hiuv duqv gorngv benx waac-beiv, se maiv zeiz yietc dauh ba'gi yungh haih maaih siec norm m'zing. Mv baac naaiv beiv taux Ziouv Yesu se maaih qaqv maaih lingc, haih buatc nzengc nyungc-nyungc jauv, haih mangc duqv buatc nzengc nyungc-nyungc sic. Mbuo jangx duqv dongh Ziouv Yesu yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, Faa^li^si Mienh haaix zanc yaac doix-dekc Ziouv Yesu. Ninh mbuo yiem hnyouv hnamv nyei jauv maiv gaengh gorngv cuotv, Ziouv Yesu zungv jiex ndaangc hiuv nzengc mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo ih zanc yaac fih hnangv nyei. Mbuo hiuv duqv Ziouv Singx Lingh dongh wuov norm ziangh hoc yiem gormx lungh ndiev. Yie mbuo caux meih mbuo yiem nyei dorngx za'gengh leih go haic, mv baac dongh naaiv norm ziangh hoc aqv, Ziouv Singx Lingh yaac caux jienv yie yiem. Dongh naaiv norm ziangh hoc aqv, Ziouv Singx Lingh yaac caux jienv meih yiem. Hnangv naaiv dongh yie yiem hnyouv hnamv nyei jauv, Tin-Hungh zungv buatc nzengc, Tin-Hungh zungv hiuv nzengc. Dongh meih yiem hnyouv hnamv nyei jauv fih hnangv nyei, Ziouv Yesu yaac buatc nzengc, Ziouv Yesu yaac hiuv nzengc. Naaiv se tengx porv mengh dongh a'jang mbuo gorngv, wuov dauh ba'gi yungh dorn maaih siec norm m'zing, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu nyei m'zing se dunh yunh mangc duqv buatc nzengc nyungc-nyungc. Hnangv naaiv mbuo yaac hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu yaac yiem yie nyei hnyouv, Ziouv Yesu yaac yiem meih nyei hnyouv. Mbuo oix gorngv mbuo maiv gaengh hnamv cuotv nyei jauv, mv baac Ziouv Yesu zungv jiex ndaangc hiuv liuz aqv. Ging-Sou yaac gorngv taux Tin-Hungh nyei siec norm lingh wuonh. Naaiv mbuo yaac bieqc hnyouv Ging-Sou nuqv taux Ziouv Singx Lingh, se dongh Ziouv Singx Lingh aqv, Tin-Hungh paaiv ninh mingh yiem baamh gen nyei norm-norm dorngx. Mienh muoz-doic aac, yiem lungh, yiem ndau, yiem koiv-ndiev, maiv maaih haaix dauh Ziouv, maiv maaih haaix dauh zienh hnangv mbuo nyei Tin-Hungh aqv. Mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, yiem haaix ndau mbuo yaac bangc duqv zuqc. Mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo yiem haaix norm dorngx mbuo yaac kaux duqv zuqc. Maiv gunv lungh hnoi fai lungh muonz, yiem njang nyei dorngx fai yiem hmuangx nyei dorngx, Tin-Hungh haaix zanc yaac mangc jienv mbuo, Tin-Hungh haaix zanc goux jienv mbuo. Mbuo haaix zanc yaac haih duqv caux ninh jiu tong. Mbuo qiemx haaix nyungc, mbuo haaix zanc tov ninh zungv oix tengx mbuo. Weic zuqc dongh naaiv aqv, Ging-Sou cingx daaih gorngv, Tin-Hungh fungx ninh nyei siec norm lingh wuonh mingh yiem baamh gen nyei norm-norm dorngx. Eix leiz se Tin-Hungh nyei Singx Lingh se yiem norm-norm dorngx. Mbuo yiem haaix ndau, ninh yaac caux mbuo yiem jienv wuov. Ging-Sou aengx gorngv, weic zuqc Ziouv Yesu fai weic zuqc wuov dauh ba'gi yungh dorn, ninh ganh siev ninh nyei maengc zuqc daix daic, longc ninh nyei nziaamv maaiz maanc fingx mienh, zuoqc maanc fingx mienh yiem zuiz cuotv daaih, yiem zuiz nzuonx daaih, yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Ziouv Yesu longc ninh nyei nziaamv maaiz maanc fingx mienh, zuoqc maanc nyungc waac nzuonx daaih bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, yaac benx Tin-Hungh nyei sai mienh fu-sux Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac oix gunv baamh gen. Ging-Sou yaac gorngv ninh mbuo bouh jienv jiem-bunh. Jiem-bunh gu'nyuoz yaac dapv buangv nzengc hung, se dongh yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei daux gaux waac. Mienh muoz-doic aac, naaiv norm dorngx yaac orn duqv mbuo nyei hnyouv camv gauh mv fungc aqv. Mbuo maaih ziex nzunc dongh mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc. Maaih deix nziex mbuo buangh zuqc mienh hoic mbuo fai, mbuo buangh zuqc zeqc naanc fai, buangh zuqc baengc fai, mbuo ziouc njiec qaqv nyei daux gaux tov Tin-Hungh. Yaac maiv daan mbuo ganh daux gaux hnangv, mbuo yaac mbuox jiu-baang doic tengx jienv mbuo daux gaux. Mv baac mbuo haiz hnangv gaax Tin-Hungh maiv haiz mbuo nyei waac, haiz hnangv gaax Tin-Hungh maiv dau mbuo nyei waac nor, mienh muoz-doic aac, oix orn mbuo dauh dauh nyei hnyouv gorngv, dongh naaiv norm dorngx aqv, zoux zorng-zengx bun mbuo gorngv, mbuo daux gaux nyei joux-joux waac Tin-Hungh maiv bungx ndortv, Tin-Hungh liouh jienv, Tin-Hungh siou jienv mbuo nyei daux gaux waac nyei. Tin-Hungh buatc taux ziangh hoc ninh dau naaic deix daux gaux waac, ninh zungv oix dau. Se gorngv maiv gaengh taux ziangh hoc, Tin-Hungh zungv oix siou jienv wuov. Hnangv naaiv, dongh haaix zanc mbuo daux gaux, mbuo tov Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo nyei daux gaux waac ziouc benx hung ndaang nyei taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo nyei joux-joux daux gaux nyei waac Tin-Hungh zungv siou jienv longx-longx deix-deix wuov, maiv bun yietc joux mbuo daux gaux nyei waac ndortv. Hnangv naaiv cingx daaih aengx jaa bun mbuo bieqc hnyouv gauh longx gorngv, Tin-Hungh mbuo za'gengh kaux duqv zuqc nyei. Ziouv Yesu mbuo za'gengh bungx duqv hnyouv nyei. Maaih deix dongh mbuo daux gaux nyei waac Tin-Hungh maiv gaengh dau wuov zanc, mv baac mbuo hiuv duqv dingc yaac sienx duqv wuonv yaac bungx duqv laangc gorngv Tin-Hungh haiz mbuo nyei waac nyei. Taux ziangh hoc Tin-Hungh zungv oix dau mbuo nyei daux gaux waac aqv. Jiex mingh Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu za'gengh puix duqv maanc mienh ceng, puix duqv maanc mienh taaih. Dongh Ziouv Yesu mingh zorqv wuov sou njunc wuov zanc, wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv, wuov deix 24 dauh mienh gox, caux jienv cin-cin waanc-waanc nyei fin-mienh, yiem tin-dorngh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, caux yiem lungh, yiem ndau, yiem koiv ga'ndiev nyungc-nyungc maaih qiex nyei ga'naaiv yietc zungv ceng Ziouv Yesu. Weic zuqc Ziouv Yesu ganh puix duqv ceng, weic zuqc Ziouv Yesu ganh puix duqv taaih, weic zuqc Ziouv Yesu hnamv mienh, weic zuqc Ziouv Yesu korv-lienh mienh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh, ziouc njoux mbuo lungh ndiev mienh, bun ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux yie yaac njoux meih. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax div yie nyei zuiz yaac div meih nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, yie hnamv daaih mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo dauh dauh bangc Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuov jienv naaic norm hnoi za'gengh njien-youh haic, orn-lorqc haic. Mienh muoz-doic aac, meih hnamv mangc gaax, maaih deix se gorngv dongh meih mbuo nyei jiu-baang hlo nyei mienh nor, norm-norm leiz-baaix hnoi dongh meih mbuo gapv zunv buoqc zaangc baaux nzung ceng Tin-Hungh, meih mbuo za'gengh haiz njien-youh orn-lorqc haic, zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv doix zuqc meih mbuo nyei jiu-baang faix nyei hnangv yie mbuo nyei jiu-baang faix nyei nor, maaih deix ziangh hoc mbuo mingh caux ganh norm jiu-baang nyei mienh nziaauc, ninh mbuo nyei jiu-baang hlo, jiu-baang doic camv caux jienv baaux nzung, mbuo za'gengh haiz duqv njien-youh orn-lorqc gau caux jienv ninh mbuo baaux nzung ceng mbuo nyei Njoux Ziouv. Maaih deix yaac nziex ganh norm jiu-baang nyei mienh daaih nziaauc meih mbuo liuz, ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo nyei baaux nzung guanh daaih baaux nzung za'gengh kuh muangx gau, nauc nyitc gau. Ceng mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo za'gengh haiz njien-youh orn-lorqc gau mv fungc aqv. Mv baac mienh muoz-doic aac, taux wuov norm ziangh hoc Ging-Sou gorngv, yiem tin-dorngh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, yiem lungh nyei nyungc-nyungc maaih qiex nyei ga'naaiv, yiem ndau yiem koiv ga'ndiev nyei nyungc-nyungc maaih qiex nyei ga'naaiv zungv yietc zungv baaux nzung ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Yaac gorngv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu za'gengh puix duqv mienh ceng, puix duqv mienh taaih, puix duqv zipv cong-mengh, puix duqv zipv njang-laangc, puix duqv zipv zinh zoih. Mbuo yiem lungh yiem ndau nyei ziangh hoc mbuo za'gengh maiv haih lorz maiv duqv waac gaux daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lorz maiv duqv nzung gaux daaih baaux ceng mbuo nyei Ziouv Yesu aqv. Weic naaiv mbuo zungv oix zuov jienv naaic norm hnoi dongh mbuo yietc zungv sienx ninh nyei mienh ziouc duqv njien-youh orn-lorqc nyei caux jienv juangc jienv baaux nzung ceng ninh za'gengh duqv njien-youh orn-lorqc haic nyei ziangh hoc. Hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv oc. Baengh orn nyei dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex, mbuo nyei Njoux Ziouv za'gengh cing-nzengc haic. Sienx lorqc, dongh duih baac.